harus dilakukan oleh panitia dan moderamen bahwa seandainya, ya, kemungkinan offline itu harus ada, dimungkinkan. Kalau umpamanya waktu itu dikatakan oleh moderamen, umpamanya, ada lagi yang minta nanti supaya enggak offline, Ya. Supaya offline katanya, kan enggak apa-apa. Kan enggak apa-apa juga, kan? Kalau ada kontrol yang baik. Cakap-cakap cerdas penuh inspirasi, bercerita, bertukar pikiran untuk masa depan, menuju keberhasilan dan kebaikan. Cerdas itu nama programnya. Cerdas, cakap-cakap cerdas penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan, yes, dan Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini. Oke, bagenda ia, kata pembukaan bas aku nari bahwa sada sisi patut sikataken bujur man Tuhan, bage pe man moderamen, bage pe man panitia, sebab enggo lit solusi terhadap sidang sinodeta, maka enggo pasti kari, pasti ninta sebagai manusia akan dilaksanakan tanggal 15 sampai 18. Dan salah satu yang menonjol di situ adalah dalam proses pemilihan itu dilakukan dengan e-vote, ya, e-vote. Jadi electronical voting, ya, electronical voting. Nah, jadi enggo lit solusi. Jadi adi e berjalan dengan mulus, maka semua kan berjalan dengan mulus, maka proses pemilihan pun akan lancar, maka kita patut ngajaken bujur man Tuhan. Namun, Lik, namun, tidak semua klasis kita mempunyai akses yang sama terhadap teknologi. Maka kuakap pa, bage pe silih, lit kari kemungkinan sada dua tah telu klasis e si mungkin, mungkin saja, labo terpastikan kita, mungkin saja mempunyai kendala terhadap akses teknologi. Tiba-tiba misalnya hilang sinyal dan sebagainya pada proses pemilihan, sehingga ditunggu pun beberapa lama tetap tidak bisa. Sehingga kemungkinan adi la sicari solusina, mungkin ya, ninta ngatakenca bahwa enggo sitimai dalam waktu tertentu la banci, maka dianggap suara yang masuk saja yang dihitung. Suara masuk saja dihitung. Kuakap dari salah satu sisi, sisi teknisnya dan kecepatan persidangan itu benar. Tetapi kita ini kan bersidang. Kita ini bersidang, ya. Kalak si atau klasis ataupun bagian yang terkendala secara solusi, secara teknologi ndai pe, labo atena la milih. Labo atena la milih. Maka penungkunenku si pertama lebe man bandu duana, bapa ras silih, kam kari lebe, Lih. Uga nge akapndu, banci nge mulus e-vote e 100 persen, atau uga analisandu, Lih? Silahkan, silihku. Ya, artinya, tergantung kemungkinan-kemungkinan yang diberi kepada klasis-klasis. Artinya kemungkinan, kita harus perhitungkan karena ini teknologi dan juga sehubungan dengan bahwa kita tidak selalu, ya, 100 persen listrik kita hidup. Ya, ya, ya. Jadi sebenarnya harus iperhitungken min kemungkinan yang paling buruk. Jadi kemungkinan paling buruk bahwa si pertama lebe, ya, listrik mate. We, we, we. Otomatis la banci erdalan jaringan internet. Bage. Ma bage. Jadi si peduaken teknologi internet sendiri pe banci macet. Berarti tah kai gia penyebabna. Kenca bage banci saja ka. Kemungkinan kecil, tapi bukan tidak mungkin ada sabotase pun bisa juga. Walaupun kecil ya, Li? Ya, kecil pun kemungkinannya, tapi kan ada kemungkinan. Iya, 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 iya. Nah, jadi harus kita perhitungkan paling buruk. Jadi alu bage, bagaimana menanggulangi hal yang paling buruk terjadi? Ya, jangan semua online. Ada kemungkinan yang offline, tapi dengan kontrol yang bagus. Ya. Jadi tahan dulu, Beli. Tahan dulu, Beli. Apa ini si lanjutkan? Tahan dulu, Beli. Ya. Adi menurutndu, Pak, ndai silih kami, mantan ketua umumta, enggo katakenna piga-piga kemungkinan, ya, piga-piga kemungkinan kendala i bas e-vote e. Ya, listrik mate, internet langa jalan, enda antara lain si ikataken silih. Adi menurutndu uga ya, Pak? Nungkun aku lebe bandu, banci? Banci. Aku dakam enggo ndekah la aktif bas GBKP. Aminna gia kuikuti terus nge. Oke. Ya, di moderamen pe, ya, jarang kal mindo pendapat bangku, ya. Tapi di dana pindo lah terus, adi dana. Oke. Enda ka kin pembangunan kantor Kasura, kirim ke bangku. Enda ka kin pembangunan kantor, jang be, gereja si bas Dampak Sinabung, itu kirimken bangku. Siosar, Siosar. Jadi, Siosar. Kusungkun kam, kai makana pindo pendapatku teku, di aku. Oh, oke. Labo pindo pendapatku. Ai so, jekap jema. Kai dasarna, ula kari mamang te kalak, maksudku. Oke, oke. Tapi bas pemerintahan memang aku masih eksis, bas Dewan Riset Daerah Sumatera Utara. Oke, aku pa ya, besok aku sungkun gue. Kam kusungkun, kam, adi aku sungkunndu, aku orang sumber daya manusia, Pak. Selama karirku bekerja, enggo hampir 35 tahun, aku orang sumber daya manusia. Orang sumber daya manusia itu sangat menghargai kapabilitas seseorang. Sebab mesera kal dat kapabilitas e. Pernah kusingetken bangku, kam lulusan ITB. ITB, Pak. Satu dari lima universitas yang terbaik di republik ini. Bahkan di Asia Tenggara ini pun dia dihitung. Kam lulusan di situ. Kam S2, S3-ndu di USU. Dan juga kam ini adalah seorang bekas kepala BPDS, apa, Bappedas. Bappedas Sumatera Utara yang menguasai teknik. Encilah terjeng-jeng ngenca, kam pertua, Pak. Kam pernah. Pertua. Pertua, iya, pertua, kam pernah pertua. Erkiteken usia maka ikutindu tata gereja, alokenndu bahwa lanai kam terpilih. Tetapi tetap kam melayani, buatndu ka, M.Min.ndu ka. Sampai kam lulus M.Min. Ertina bagenda. Ertina, kam mempunyai kapabilitas yang sangat kita butuhkan dalam banyak hal, berkaitan dengan SDM, berkaitan dengan Litbang. Kam ketua Litbang GBKP-ta sanga periode silih jadi 2010, ketua. 2016. Oh, weh. Silih jadi ketua moderamen, aku jadi anggota je, kita usur berkomunikasi, kam je ketuana. Jadi maksudku, kam memang, ya, jemaat yang super cerdas, yang punya pengalaman dan hati yang selalu pada GBKP, wajarlah, me wajar kam nulih, adi si pindo pendapat beda. Ue lah. Tambahindu sitik, Lik. Tambahindu sitik, Lik. Engkai maka aku undangndu nina bape ko pe. Aduh. Perlu jelasken sitik. Engkai makana ncege si berikutna, engkai makana kam ngenca? Ertina labo sembarang orang. Oh, weh. Bage. Yang pertama lebe, orang yang betul-betul kenal GBKP dari penelitian. Iya. Ertina terpertanggungjawabkan hasil si ilakokenndu kerna GBKP. Iya. Arah Litbang. Iya. Bage, lang da kam nterem nge tokoh-tokoh bas GBKP, tapi ya, pengakap-pengakapna ngenca bage umpamana. Tapi enggo hasil penelitian. Hasil penelitian. Diskusiken. Asal merenda kam usur kita jumpa ras Moderamen ras Litbang. Iya. Gua hasil-hasilna kerinana. Langa pe dung kerinana enggo sidiskusiken. Sebagian malah enggo iterima bas konven, tapi la iterima bas sinode. Umpamana katakenlah bage me kin. Nah, sabab macam-macam je. Nah, jadi, oke. Engkai makana alasan mengundang ndilo kam, ya, punya alasan yang sangat kuat, Bang. Oke. Oke, bujur, bage. Ngeduana kami ngerana, Pak. Maka lanjutkan dulu. Ya, silakan. Jadi, ngumputi pendapat pendeta ndai, ya, bahwa ada kemungkinan teknologi trouble, ada kemungkinan sabotase, itu perlu kal isikapi oleh moderamen ras panitia. Oke lah, katakan kali misalnya hanya 5% kok tidak berpengaruh, ninta bage misalnya, ya. Tapi hati-hati. I bas pemilu saja, kalak rumah sakit didatangi untuk minta suaranya. Begitulah mahalnya hak suara. Kalau enda iabaiken kari, awas kita, lit kari kemungkinan kekecewaan gereja, apalagi klasis. Adi memang la iargai kami, kami ndarat GBKP nari, nina banci sada klasis e kari. Adi terjadi kasus bage, hati-hati begitu kita. Oh, lit kemungkinan bage, Pak. Lit, lit. Enggo ma enggo lit sidah gundari kasus Gereja Kemenangan Tani misalnya, kan begitu kerasnya, katakanlah karena salah apalah, salah komunikasi. Ya, jadi lit kari kemungkinan si e perlu antisipasi, makana gua teknikna, gua carana, enda perlu sidiskusiken. Tapi perlu diantisipasi. Bujur. Oke, oke. Oke, bujur, Pak. Jadi, adi bage berlanjut kita, enggo dikataken silih bahwa listrik mate, internetna macet, atau si kataken ndai, banci terjadi sabotase sehingga lit kemungkinan suara dari satu klasis itu tidak sampai nanti kepada pemilihan. Janah akibat, aku ngeri ka pe kuakap bandu, Pak, akibatna bagi kata ndai banci ka kari merasa dianaktiriken tanda petik klasis si la sempat seh suarana e. Jadi adi bage, kai kin dah langkah antisipasi si perlu si bahan menurut duana? Apai kam lebe ya? Abang lebe, Abang. Ah, kam lebe, Pak, ya. Agak terputus sudah gua. Apa langkah antisipasi yang perlu dibuat oleh panitia atau moderamen atau ise saja pe gelah proses e-vote enda banci ia mulus, Pak? Adi pertama lagi kuakap tentu antisipasilah wilayah mana yang ada kemungkinan listrik mati, wilayah mana yang ada kemungkinan internet tidak stabil. Adi soal listrik mate memang dari segi apa, sumber daya Sumatera Utara cukup. Tapi memang banci saja lit kari kejadian gangguan-gangguan stasiun, gangguan artina gardu bage. Tapi dari overall, kami pernah dapat laporan dari PLN Sumatera Utara, sudah sangat-sangat cukup. Jadi tolong petakan dulu, petakan. Atau misalnya, lapor kepada PLN. Kita lapor kepada PLN. Oh, iya, Bapak PLN, tanggal sekian-sekian, kami ini mengadakan sidang sinode, tolong dijaga gardu-gardu jangan sampai mati. Kalaupun mati, cepat dihidupkan. Oke, oke, oke. Lapor. Dari segi listrik, saya pikir bisa ditangani. Lapor kepada PLN dengan surat resmi. Di internet nda, kuakap ipetakenlah yang mana yang lemah-lemah, antisipasi untuk bisa ditangani nanti. Ndak bisa online, offline, tapi tolong dipetakan dulu yang mana yang perlu disikapi. Nah, bagaimana kira-kira, bujur? Bujur, Pak. Jadi enggo kap, situhuna simpel kap langkahna adi bage. Ya, komunikasi dengan PLN, kemudian petakan di mana yang internetnya itu kemungkinan ada masalah, lalu di-backup, di-backup oleh panitia pusat kepada klasis-klasis seperti itu. Oke, lit tambahan sandari. Soal sabotase enda, bagenda ban press release bahwa GBKP telah mengadakan kontak dengan Kapoldasu bahwa ini diamati oleh Kapoldasu bagian siber. Bage kuakap mbiar galak kari mis. Sebab dak dia kari mis. Kuakap adi si enda, aku yakin panitia enggo banna masuk, oke, oke. Ketua panitia ma, la kusalah senina kami ndai kolonel polisi kang ya, kombes pe. Oh, kolonel doktor, begelah. Oh, kolonel doktor. Jadi, soalna gundari si paling krusial hanya internet tidak stabil. Hanya internet tidak stabil. Ini yang paling krusial. Berarti yang lain tidak kita perhatikan. Selamat datang, senina kami, Pertua David. Selamat malam. Ya, selamat malam. Enggo ndai benaken kami percakapen. Ya, lagi di jalan. Lagi di jalan kam? Oke, ya, oke. Jalan, weh, weh. Begi-begi kam lebe, sekali paksana, berekenndu karihndu tolong di-off, di-mute dulu lebe. Weh, weh, oke, oke. Ya. Nah, jadi, enggo kataken Bapa karina le. Sinulingga uga solusina, ya, dari sisi listrik ndai, dekati PLN, kemudian dari sisi internet ndai dipetakan, kemudian berapa Mbps saat ini apanya, kecepatannya di tempat-tempat yang sudah dilakukan, lalu bikin backup sistemnya, lalu berkomunikasilah dengan polisi cyber, ya, polisi cyber yang ada di setiap kepolisian, sehingga nggo lit solusina. Tetapi dahndu analisa persoalan potensial, banci saja kari lit persoalan-persoalan si langa terbayangken kita itu muncul. Sehingga enggo pe siban antisipasi ah ndai le, tetap denga la terkirimken sora e-vote e. Adi terjadi si bage, plan B-na lah bage kataken, kai usulndu le? Bage pe senina kami Pertua David, kuakap enggo begindu percakapenta. Silakan, kam lebe, silih kami. Ya, jadi secara teknis, enda enggo ndai kataken Pak Sinulingga me bage, secara teknis, penanggulanganna secara teknis. Nah, ya. Tapi kuakap perlu denga kang yang non teknis. Artinya secara kesepakatan. Kesepakatan itu harus dilakukan oleh panitia dan moderamen bahwa seandainya, ya, kemungkinan offline itu harus ada, dimungkinkan. Kalau umpamanya waktu itu dikatakan oleh moderamen, umpamanya, ada lagi yang minta nanti supaya enggak offline, ya, supaya offline katanya, kan enggak apa-apa. Kan enggak apa-apa juga, kan? Kalau ada kontrol yang baik, bagi contoh HKBP, labo ia pulung kerina, tapi offline nge bas pemilihan. Ue, ue. Lang pe adi lit ka kari umpamana siban offline lit lang dengan alasan teknis, alasan tidak stabil internet ras seterusnya. Saya pikir ada juga hak yang lain untuk meminta offline. Jangan kita khawatir bahwa umpamanya, ih, kalau adi bage enggo keri nterem mindo, nterem gia kai kin soalna. Adi terkontrol secara protokol kesehatan, terkontrol bahwa itu bebas dan rahasia. Kan nggak apa-apa sebenarnya, kan gitu kan? Iya, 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 iya. Masuk ke kemungkinan yang paling buruk pun, kalau ada kesepakatan soal itu, ya nggak masalah situhuna. Iya, iya. Offline pun dia nggak apa-apa ya. Iya, kai kin makana dikhawatirken nterem mindo. Labo dalih. Labo ena saja, kemampuan orang memakai smartphone untuk ngirim sora pe keri labo keri merata. E pe lit denga keri kekhawatiran, ah, madin manual aja tulis nina. Banci saja. Banci saja, ma. Banci saja. Jadi, ula keri siakap asal enggo beres internet, beres listrik, enggo mulus. Beres kerina, di. Nah, tentu. Kemampuan orang memakai teknologi belum merata, kan begitu. Iya, bage, iya. Bage kuakap. Makana bagi, iya, cakapta, ya, haruslah diberi kemungkinan. Apapun alasannya, tapi tentu alasan paling utama adalah masalah teknologi ras teknis ena ndai, kemungkinan paling buruk harus diperhitungkan. Harus diperhitungkan. Dan yang berikutnya adalah bahwa tidak ada suara yang boleh diabaikan. Oh, em filosofi nari le. Iya, asal enggo iseh man bana undangannya punya hak suara, dia punya harus mendapatkan suaranya harus dihargai, ya. Sama dengan yang lain. Ula keri hitung-hitung jumlah 50 tambah 1, 50% tambah 1 enggo cukup ningen, itu, saya pikir mengabaikan dan tidak menghargai orang lain. Em keri bagi kata Abang Sinulingga ndai, sakit hati, tidak merasa muncul sakit hati. La inilai sebagai skala anggota GBKP si mempunyai hak suara, umpamana. Jadi kan jelek. Oke, oke, oke. Ya, jadi, kai gelarna ndai istilahna, legalitas. Legalitas. Iya, legalitas pemilihen e pe situhuna labo arah ndai saja 50 tambah 1 enggo legal. Tapi kalau tidak semua bisa mengambil bagian bukan karena kehendak sendiri, tapi karena memang masalah, itu saya pikir tidak fair lah. Oke, Le. Oke, Le. Enggo clear kai si katakenndu. Jadi, berikanlah kemungkinan bahwa ada saja nanti klasis-klasis yang benar-benar bermasalah, sudah ditangani secara teknis pun tetap dia tidak bisa mengirimkan suaranya. Maka kalau begitu disepakatilah bahwa pemilihan secara offline pun itu dari awal kita sepakati. Bujur, Le. Jadi adi menurutndu senina kami Pertua David, uga ia sependapat nge kam ras Silih bage pe ras Bapa bahwa ada kemungkinan, ada saja kemungkinan, meskipun kita sudah berusaha bagaimanapun, ada kemungkinan tetap suaranya itu dengan e-vote yang baru pertama sekali kita lakukan ini tetap tak terkirimkan. Uga pandanganndu senina, silakan. Ue, memang faktor kekuatiran atau faktor teknologi atau sinyal dan power listrik mengganggu bisa saja. Ya. Sehingga kalau itu nanti terjadi, ya, ada, apa, jalan keluar si enggo isampaikan bahwa kemungkinan untuk ada sebagian yang mengalami masalah sejenis bisa offline gitu. Memang kita tetap menyepakati bahwa sistem ini online, oke. Iya, tapi e-vote. Bila terjadi gitu. Ditambah seperti kita bilang, dahulu dalam waktu yang masih ada 1 bulan ini, me, ya, banci piga-piga kali ilakukan latihan, ya, uji coba, simulasi, simulasi, uji coba. Ya, sehingga teman-teman peserta yang sudah jelas siapa peserta itu kan memahami bahwa ketika dia melakukan dengan sistem online ini, suara dia itu benar ada gitu. Dengan adanya simulasi ini kan menambah tingkat kepercayaan peserta me bage. Nah, jadi ditambah si begi ka pe berita bahwa sistem ini sebenarnya kan dikawal. Jadi tentunya ini pun membanggakan dan membahagiakan seluruh peserta bahwa, ya, kemungkinan-kemungkinan di-hacker segala macam juga itu berkurang begitu. Ya, sudah diantisipasi. Ya, tapi antisipasi yang utama tadi yang saya sepakati bersama dua pembicara kita sebelumnya ini bahwa, ya, perlu opsi seandainya nanti kejadian, itu aja kita harus buka peluang itu gitu, supaya ola kari kejadian bage enggo ka gagap kerina, enggo ka kari mesera begitu, ngambil keputusan, ngambil, kai gelarna, voting ka bage. Voting ka, ya, gitu. Jadi me agak repot gitu. Iya, betul, betul, betul. Oke, jadi kalau begitu, kuakap arah percakapenta sementara kesimpulan adalah antisipasilah kemungkinan-kemungkinan terjelek yang ada dari listrik, dari internet, dari hacker tadi. Kemudian yang kedua, juga perlu kita sepakati, seandainya langkah-langkah antisipatif yang kita buat itu tetap tidak bisa, maka perlu kita sepakat dari sekarang untuk mengizinkan ataupun membuka kemungkinan piga-piga klasis e memberikan suaranya secara offline, ia saja dia milih, langsung kari hitung hasilna, maka kari fotoken, kirim via WA ku panitia pusat, kuakap, iya. Hanya aku lit kekhawatiranku bagenda sitik, Pak, le, bage pe sidakami David. Lalah kari piga-piga klasis e, situhuna beres nge ia, kami pe offline nina ka. Oke. Silakan, Pak. Oke. Silakan, Pak. Jadi, bagenda. Tentuna, ya, panitia kan banyak anggotanya itu. Iya, iya, Pak, iya. Tempatkanlah dua orang di tempat-tempat yang dianggap kritis untuk mengamati. Jadi kan diamati langsung oleh moderamen, dia langsung kirimkan ke panitia. Nah, jadi tidak, karena begini, bage kap enggo isepakati online, bage. Ue, Pak, ue. Berubah kalau ada trouble, bage. Ue, ue. Aku pesanku, ula nca sampai katakanlah, oh, boleh offline kalau trouble, persiapkan kerina kalau memang offline. Kartu suara sudah dicetak. Iya, iya, iya. Karton-karton sudah dipersiapkan. Jadi tidak lagi dia buang waktu nanti. Persiapkan. Jadi sudah plan A, plan B bage. Iya, tapi, iya. Ada pengawasnya lah dari panitia dan moderamen, entah dua orang, dia ngawasi nanti. Ue, ue, ue. Bujur, Pak, bujur, Pak. Jadi dari awal itu sudah dipersiapkan, sudah disiapkan ballot-ballotnya, siapkan suaranya semuanya, kartu-kartunya, kertas-kertasnya, seandainya itu ada. Tapi kalau tidak ada, tetap effort itu harus dari kesepakatan kita. Iya, itu. Ya. Bujur, Pak, bujur, Pak. Adi akap nulih, mela boleh, tanda petik, si memanfaatkan situasi kali situasinya online, tapi kami pe offline saja, tidak mela mungkin. Ya, adi kuakap, banci saja, banci saja, banci saja. Lancar pe banci saja pindona offline, sekalak ah pe offline. Ula lampas kataken bahwa banci lit offline. Jadi, reh lebe panitia bagian IT, ya, pokokna panitia ras moderamen ku ingan-ingan si ianggap rawan secara teknis, kenca bage makana, ya, ula serahken saja man klasis e, ertina kesimpulan bahwa itu tidak memungkinkan. Nah, tapi, ya, panitia sendiri memang bagi katanta nderbi asal itelitina langsung ke tempat, ya, berbicara dengan orang yang di sana, yang sehubungan dengan itu, saya pikir kita akan tahu bahwa ada yang rawan, ada yang tidak. Malah lebih, kan pasti lebih tahu akapndu orang IT asangken orang klasis ras runggun-runggun. Adi uelah, uelah. IT. Oke, jadi banci nge ianalisa panitia kuakap apai si kemungkinan si banci harus offline, si apai lang. Lang, iya, adi iya, kami kang deba enggo iantisipasi klasis e enggo ia pulung bas sada ingan. Ue, ue, ue. Ja ia pulung pe harus sieteh panitia gelah banci icekna kan. Ue, ue, banci saja umpamana kalak Lau Baleng tah Berastagi ka nge ia pe la kabo keri Lau Baleng pe. Ue, sada klasis e arah ku Berastagi ari. Ue, oke. Oke, oke, oke. Ya, adi bage, sitik kita masuk lebih dalam, aduh, kai gelar offline ndai. Ya, adi menurut kam senina, David, seandainya kita melaksanakan offline, artinya disepakatilah kalau situasi-situasi tertentu enda kari irumusken panitia, maka diizinkan offline. Ndai bapa nina enggo harus ipersiapkan surat-surat kebutuhan-kebutuhan offline e. Adi idahndu gelah bener-bener legal, bener-bener bebas langsung, bener-bener sesuai dengan standar kejujuran lah ningen sekali, pemilihan offline e uga nge ia idendu, uga nge ia saran-saranndu, senina Pertua David. Silakan. Ya, adi bentuk offline yang sederhana. Sitik lebe, sitik lebe. Banci sitik turunkenndu, Gelah idah ayondu, enda keningndu je idah dua nari. Topi, topi idah, topi. Ui, topi idah. Bagenda ya, bagenda, bagenda. Nah. Weh, jadi maksudku adi offline seperti kondisi biasa dahndu, banci saja modelna situhuna labo murni kal offline dalam pengertian, dalam skala si sea dipulung ia ras, Iya. Banci ka nge je dalam bentuk online terbatas ia, jadi pemilihan e-voting tetap, tapi per klasis hasilna ikirimken ku panitia. Alu cataten, i bas klasis e ndai enggo lit i je wakil panitia ni nande bapa dua kalak misalna. Ue, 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 ue. Atau model si ndai kataken enggo lit ka je kertas suara, dibawa seperti biasa dicontreng. Itu pun boleh aja. Dan itu pun kalau rata-rata cuman satu klasis 30 peserta atau 40 misalnya, kan sangat cepat untuk melakukan proses pengumpulan kertas suara maksudku. Labo ndekah, labo ndekah. Karena hanya 40 gitu. Dan kertas suara ini panitia lah yang menyediakan ya, supaya keabsahannya juga, iya, panitia menyediakan, langsung dia rekap, langsung hasil rekapnya disampaikan ke klasis setempat, habis dia oke, kirim langsung ke pusat begitu. Kirim ke pusat. Sehingga di pusat tinggal di-entry. Iya, iya, iya. Panitia pusat tinggal entry begitu. Oke, oke. Dan si gundari pe situhuna enggo iarahken panitia bahwa rata-rata setiap klasis enggo itunjuk klasis satu orang ahli IT-nya, dan itu saya pikir bisalah karena masing-masing klasis pun lit nge si ahli IT, apakah Mamre atau Moria Muda atau Permata yang bisa direkrut gitu untuk mengendalikan kondisi pelayanan secara IT di klasisnya. Jadi enda pe situhuna dari sekarang enggo menghindari kemungkinan-kemungkinan yang akan gagal gitulah, karena sudah dipersiapkan gitu, dipersiapkan. Ya, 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 ya. Jadi adi bage, banci nge iminimalisir kelemahan-kelemahan sistem offline e, termasuk pe kecurangan-kecurangan si, ya, si la bagi ukurta, tetapi banci ka kari muncul bagelah. Dengan ide-ide bagi si kataken ndai teluna, kuakap seharusna, ya, seharusna lah ya, labo mesera buat kesepakatan bas panitia, bas Moderamen nari untuk menerima sistem offline e, ma. Halo. Ya, Pak, ya. Apa tuh? Ya, bagenda ya. Tentu lang, sebab that is the only way. Adi enggo macet ma bage. Daripada kota di orang kecewa dan mengadakan langkah-langkah mosi tidak percaya dan lain sebagainya, itu berat sekali. Bertahun-tahun nanti tidak selesai itu. Iya, iya. Sebab panitia capek sikit lah, kalau nggak cukup dia orang, dia rekrut lagi dua tiap-tiap klasis yang bermasalah. Kalau tidak cukup, kalau cukup, manfaatkan itu. Banyak kok anggota panitia. Uwe, dan juga kemungkinan klasis yang mengalami kesulitan itu juga, kalau menurut aku paling berapa ya? Ya 10, 15 atau 20 persen yang ngenca kuakap pe bikin, Pak. 10 persen dari 20, 20. Ada dengar petaken lah aku dah, aku lah ahli IT. Silakanlah panitia memetakan itu. Sebab bagi nina Silih ndai, lit ka kemungkinan bahwa klasis Lobaleng ya misalna, Berastagi tah Medan sekalian ya mengadakan kumpulnya. Kumpul ya di situ. Berarti me adi Medan di Berastagi misalnya, ya, internet ndai emang ya lebih gampang. Tapi seandainya itu pun sulit, e kap jadi inti percakapen enda bahwa ya, kuakap arah percakapen enda, sihimbau, ya, sihimbau lah secara moral nge lang, kita la lit ka pe powerta. La lit ka pe powerta. Ya, tetapi didasari oleh rasa cinta kepada GBKP bagi penungkunndu awal ndai, Pak, dan keinginan kita untuk pengalaman e-vote ini yang mungkin nanti di kalangan orang Karo, inilah pertama dilakukan dan itu dilakukan oleh GBKP, sehingga juga akan menjadi sejarah. tapi benar-benar ini bisa diterima oleh semua klasis, semua pihak. Ma setuju kam, Lih? Ue lah, bage. Ertina adi menurut aku, situhuna labo lit alasen ise pe keberatan. Ya. Seandainya umpamanya dikasih kemungkinan-kemungkinan supaya semua dihargai suaranya. Iya, iya. Secara online atau offline. Nah, jadi adi keberatan ya, saya pikir itu nggak ada kehendak baiknya. Ya, nggak ada goodwill-nya situhuna untuk kesuksesan sinode. Jadi saya pikir nggak ada alasan untuk keberatan. Iya, iya. Karena semua orang mencari jalan supaya semua bisa berjalan dengan baik. Iya, iya. Labo banci umpamana sikataken saja, piga pe keri sora, asal enggo 50 tambah sada enggo sah ningen. Uelah, uelah. Nggak segampang itu. Bagi kata abang ndai, jadi orang jadi kehilangan kepercayaan sama pimpinan GBKP nanti. Musti tidak percaya nina ndai. Langa ge seh kal geraken sada. La kalak tek. Ue, kan ue, ue. La kalak tek. Ue, ue. Gua bandu, nah. Edi, edi le, edi. Ya, itu. Jadi berbahaya, jangka panjangnya luar biasa, sudah tidak baik kalau itu tidak diantisipasi. Oke, oke. Oke, bujur Lih, adi bage kuakap enggo seh ku saranta adi bage, dan lain saranta bagi kataken silih ndai, gelah min ula lit sada klasis pe atau pe sada pihak pe si merasa tidak di-elaborate semua keinginan dia yang sudah sah nindu ndai Lih sebagai peserta sidang sinodenta, baik dia dari individu, runggun maupun klasis. Jadi adi bage, closing statement dupa. Gelah banci kari closing statement, tersitik-sitik kami teluna, mulai dari Bapa, e maka silih, e maka seninaku David kari ya. Silakan, Pak. Bagenda, ya. Jadi, enggo kita sepakat. Tapi sidang sinode ma labo milih moderamen ngenca. Lang, Pak, lang. Tapi membahas, ya, GBKP lah, masalah-masalah pokok. Jadi, si kubegi beritana bahwa bahan-bahan sidang sinode enggo ikirimken ku runggun-runggun ras klasis. Iya, iya, iya. Jadi, menurut pengamatan selama ini, megi kira, kita dekam, aku dekam enggo telu kali ku sidang sinode. Labo kari nterem ngogesa. Jadi, la nterem ngogesa berarti konsep-konsep ke depan tentang GBKP, tentang gereja, ras si deban, ras si debana program, enggo kari hanya segelintir orang ngenca memikirkan, jadi tidak bagus. Oleh karena itu, apalagi bagi berita bahwa lit sada klasis nyarankenca, mari dibahas secara online itu sidang sinode. Oh, iya, iya. Sumber moderamen. Jadi, ula kari kita hanya berbicara soal kai? Soal pemilihan moderamen. Oh, pemilihan ini cari, Pak. Oh, weh, weh, weh. Ada substansi yang lain. Oh. Substansi yang lain dibahas. Oke. Kedua, closing statement, bagenda. Melala kubegi keluhen-keluhen nina enggo lit paket-paket dengan janji-janji. Memang bage? Moderamen. Oke, paket boleh saja kalau dia menganggap dia banci kerjasama, tapi paket kari mengatakan, "Pilih kami, enda bagi bandu," nina, enggo salah kari, la tengteng ate Tuhan, janah secara tata negara la mehuli. Enda closing statement kedua. Oke, bujur melala, Pak, bujur melala. Ku garis bawahi sekali nari, jadi supaya bahan-bahan persidangan kelompok itu dibahas, maunya ada pertemuan antara klasis dengan moderamen secara Zoom, secara online, untuk membahas. Gelah enda mendorong untuk lebih dibaca, nge tujuan demikian, Pak. Iya, iya. Iya, oke. Yang kedua, naik closing statement dulu, marilah, ini kita pemilihan pimpinan gereja. Jadi ula kita pakai sistem paket-paket atau bahasa kami manajemen, analisa transaksional nina, Pak. Tapi transaksionalnya tidak transaksionalnya tidak mejile, ya. Oke, bujur melala i bas closing statement ndu, Pak. E kap adi enggo ngeri pengalaman e, aku ndai tuhu-tuhu lupa si katakenndu e, tapi ingetkenndu muligi. Bujur melala, bujur melala, Pak. Kam Lih, kai closing statement ndu? Ya, situhuna si pertama bali ras abang ndai situhuna. Ya. Ndai pe memang enggo melala kita bicara lebih banyak ke arah pemilihan. Pemilihan. Artina, bicara umpamana secara teknis pe terganggu, lebih ke arah ketergangguan terhadap kepemilihan ndai mungkin. Nah, jadi bagi kata abang ndai lah. Artina, pemilihan hanya sebagian daripada sidang sinode itu sendiri, tapi yang paling penting adalah kuga pelayanan, rencana pelayanan GBKP 5 tahun selama 2021 seh 2025. Yap, yap. Jadi je enggo termasuk GBP, si enggo selama 2 tahun ibahas oleh tim GBP. Bage, bage, le. Jadi enda harus idaratken ku bas perpulungen si bali ka nge ras bahan sidang sinode ndai, la ka bo nterem runggun erbahan program kerjana erpalasken GBP. GBP. Uwe, uwe, payo kal, payo kal. Jadi, da kam cukup penting, enda haruslah ibas inget abang bahwa memang ope denga sinode, 2 seh 3 jam antara klasis ras moderamen, narasumber moderamen, ras panitia GBP, njelasken gelah i bas sanga sinode e kari enggo lanai mbue situhuna penungkunen-penungkunen si sifatna ketidakmengertian. Uwe, uwe. Enggo dimengerti hanya hal-hal barangkali, ya, si langa jelas, ntah perlu man penjelasan tole, enari ngenca kari ia me banci la ndekah. Bagi sidang kelompok ndai pe, je enggo tertanggulangi ia kerina adi lit pertemuan sade. Pertemuan pra tanggal 15 tadi, pertemuan. Pra 15. Pra 15. Tiap klasis. Ntah pe minimal klasis si mindo, bage. Nah, kenca statement berikutna, enda situhuna memang deal-deal dalam pemilihan ula. Ula lah ya, uwe, uwe. Ula ban deal-deal. Bage. Gelah ula deal-deal e pe menjadi utang kang. Bicara terpilih pe kari enggo kam kari untuk nggalari utang. Utang janji ndai buen dahin asangken kepentingan gereja. Enca ge si terakhir, gelah ula lit di antara pendeta-pendeta menekankan alma mater ras alumni-alumni. Jenari ia tamat, eda si pilih. Uwe, uwe, uwe. Alma mater kita ningen memecah gereja. Tapi kerina janari pe tamat pendeta GBKP. Uwe lah, uwe lah. Sada pe berpikiren janari ia sekolah. Uwe, uwe, uwe. Gelah ersada kerinana. Uwe, uwe, uwe. Jadi, e saja ka ngenca kuakap tambahenna, bujur. Bujur melala, silih kami mantan ketua Moderamenta. Terakhir kam, senina, kai closing statement, tali tengah desi terlupa pe silahkan tambahindu. Ya, jadi aku sejalan ras topik berngi enda karena persidangan offline, ras adi kune lit kendala halangan, banci ibuka offline. Ya. Nah, tentuna, si menjadi catatan ndai, ndai nina Bapa Sinulingga, labo hanya karena pemilihan, tapi ngambil keputusan-keputusan si deban pe lit nge kari voting. Jadi enda pe harus dipikirkan. Jadi kune ndai lit disetujui offline, persiapkan ka nge bahan-bahan kertas suara untuk voting yang lain itu. Jadi bukan hanya pemilihan moderamen. Ya, ya, ya. Keduaken, panitia pe sange enggo lit masuken man panitia bahwa banci studi banding kepada gereja-gereja yang pernah melakukan online seperti GKPS katanya juga melakukan, sukses melakukan sidang sinodenya dengan online. Nah, Nah. Kita kan bisa belajar juga dengan seperti itu, apa yang membuat mereka berhasil dan pada saat itu dilakukan, apa juga yang kekuatiran-kekuatiran yang perlu diantisipasi. Dan tu banci kita diperkaya, ya, dengan pengalaman-pengalaman yang lain, kita studi banding. Mungkin gereja-gereja GKI atau si deban si lit online, ya, itu bisa kita lakukan banding. Panitia bisa bekerjalah dengan cepat untuk hal ini, sehingga mengantisipasi kalau terjadi offline kombinasi itu tadi seperti apa, sehingga semuanya juga baiklah berjalannya sidang sinode GBKP kali ini. Maka e aja lebe bas aku dua hal, bujur. Bujur melala, adi bage, bujur melala Bapa kami Sinulingga, silih kami Barus, bage pe seninaku Ketaren, atas percakapenta, bagi ningku ndai, bahwa kai pe percakapenta enda, kita labo lit interesta kai pe selain hanya gelah erhulina proses persidangenta, bage pe erhulina GBKP-ta ku depan enda. Kuakap e ngenca sura-suranta kerinana. Bujur ras mejuah-juah, Pa. Bujur mejuah-juah silih. Bujur mejuah-juah senina. Sampai jumpa ka kita i bas momen-momen berikutnya. Bujur. Bujur, bujur, bujur. Bujur. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Mejuah-juah.